We binne net ûnnoazel, we binne net nayf, we bliuwe wach. Net mei in stoarmram nei binnen ta, mar mei help fan in sleutelhâlder as sleutelspesjalist. De gemeente Noardeast-Fryslân, plysje, dûane en in ferskaat oan oare ynstânsjes hawwe tiisdei in grutte kontrôle útfierd op Betterwurd yn Dokkum. Oan de iene kant wolle wy natuerlik yn dy gebieten wêr't wy net altyd goed sicht op ha, ek witte wat dêr gebeurt. Oan de oare kant, ja, hjir sitte ek bona fide ûndernimmers dy't it goed bedoele. En ja, en dy wol je ek steune yn dy sin fan, no, der wurdt wol op kontroleard. It is net sa dat alles mar kin. Dus we wolle ek útstrale fan we nimme it serieus en degenen dy't it goed dogge, ja, dy wolle we, ja, dy krije dan ek it gefoel dat der wol om tocht wurdt. Dus it wurket twa kanten út. Oan de Uithof yn Dokkum, wêr't in soad garaazjeboksen stean, waarden ferskate pannen trochsocht. Dêr waarden gjin tige skokkende dingen oantroffen, mar wol in pear oandachtspunten. Ien yllegale bewenning en ien boks wêr't de aktiviteiten bedriuwsmatich dien wurde, wêr't it feitlik net mocht. Dus dêr binne we ek bliid om yn dy sin dat it tafalt. En we hoopje ek dat der in previntive wurking fan útgiet. Dus yn dy sin bin ik net fan de stoel fallen. Underminingsbestriding stiet by de gemeente heech op 'e list, mar dat is sa maklik noch net. De earste yntegrale kontrôle sit derop en foar Kramer is it helder. Der wienen wol wat sinjalen, mar dat is yn syn algemienheid. En we ha sein fan we wolle it ek as in testcase brûke, we wolle toch ek ris even sjen fan hoe wurket dat no, kinne we dat goed mei syn allen dwaan. We wolle ek útstrale nei de mienskip en nei de ûndernimmers dat we it serieus nimme. Oan de oare kant lit ús ek net, it is hjir gjin Wild West. Hè? Dus mei ferdrach wol ik net oeral te bot de klam op lizze. Dus dit is de earste kear. Ik tink net dat we takom wike wer sille. Dit is even iets wat we miskien wol wer ris dwaan sille, mar it is net sa dat der no oanlieding is om noch fan alles te tinken. Mar we binne net ûnnoazel, we binne net nayf, we bliuwe wach.